guys, ketemu lagi dengan saya Rumah Pancing Solo. Hari ini saya akan mengunboxing Kyoto Tracker ukuran 4000, rel handal dengan harga murah. Rel dengan harga murah, kualitas bagus, lumayan bagus, dan udah power handle, udah aluminium spool. Ini spool dari Kyoto, suaranya udah nyaring, sangat cocok untuk Galatama bawal. Udah banyak orang memakai rel Kyoto Tracker ukur 4000. Udah power handle, dengan knop EVA, udah EVA keras, sangat nyaman untuk Galatama bawal. Ini sendiri dengan bal piring 9+1 bal piring dengan rasio 5:1. Untuk ukuran, kalau diisi untuk ukuran senar, ukur 0,25, panjang 240 meter, 0,30 panjang 180 meter, dan 0,35 140 meter. Ini sendiri sudah Japan Quality Tackle. Sekian dan terima kasih dari unboxing Rumah Pancing Solo.